Assalamualaikum. Kali ini saya akan bercakap tentang rigid body equilibrium in 3D. Okay. Jadi pertama sekali kita akan tengok identify support pada reaction in 3D dan bagaimana nak lukis free body diagram. Dan kedua kita akan gunakan equation of equilibrium bagi 3D. Kita tengok quiz sikit. Okay, if a support prevent rotation of body about an axis, then the support is at on the body about axis. Jadi kalau katakan support, satu support tu dia menghalang the body to rotate, apa maksud dia? Jadi maknanya dia akan exert the support tu, dia akan mengenakan reaction couple moment. Okay, itu maksud dia. Jadi jawapan dia A. Jadi when doing 3D problem analysis, you have scalar equation. Jadi kalau dalam 3D ni, kalau kita sebelum ni dalam 2D problem, daripada equilibrium equation, kita boleh gunakan hanya 3 unknown value ataupun 3 equilibrium equation, iaitu kita ada total of Fs equal to 0, total of Fy equal to 0 dan total of moment equal to 0. Jadi 3. Jadi untuk 3D problem pula, kita akan ada sebanyak 6 equation of equilibrium, iaitu total of Fs equal to 0, total of Fy equal to 0, total of Fz equal to 0, and then kita ada moment, total of moment around x axis equal to 0, total moment around y axis equal to 0, dan total of moment around z axis equal to 0. Jadi untuk 3D problem kita ada tambahan untuk total of forces pada z axis equal to 0 dan juga total of moment pada ketiga-tiga paksi equal to 0. Jadi kita ada tambah 4 equilibrium equation. Jadi untuk 3D problem kita ada 6 persamaan keseimbangan. Jadi maknanya kita boleh selesaikan 6. Okey. Jadi kalau kita tengok contoh application, jadi yang ini kita sebelah kiri tu gambar aja adalah ball and socket joint. Jadi dalam 3D tu dia ada, kita panggil ball and socket joint, yang mana kalau kita tengok dia akan menghalang objek tu daripada bergerak ke kiri, ke kanan, depan, belakang, atas, bawah kan. Okey, tapi ball and socket joint ni dia tidak menghalang dia objek berputar. Okey, itu maksud ball and socket joint. Dan satu lagi kita tengok sebelah kanan tu pula adalah journal bearing. Okey, kalau journal bearing ni kalau kita tengok dia menghalang pergerakan pada dua arah saja, X and Y. Tapi untuk X dengan Z. Tapi untuk satu direction Y kan, yang sepanjang dia punya paksi shaft tu dia masih boleh bergerak, keluar ke dalam. Jadi dia akan ada pada dua paksi saja. Kalau bagaimanapun special journal bearing ni kan, kalau kita tengok dia menghalang juga dia objek daripada berputar, pada sama ada pada paksi S ataupun pada paksi Z. Pada paksi Y dia boleh putar, tapi pada Z dia tak boleh putar. Tapi dalam analisis nanti kita tengok kemudian ada satu special tentang journal bearing ni. Jadi kita kena faham tentang support reaction. Maknanya tidak balas pada support. Kalau kita tengok antara contoh-contoh, yang pertama tu smooth surface support. Jadi kalau kita tengok yang yang gambar raja atas kanan jadi dia punya reaction tu pada satu arah saja, yang mana perpendicular pada surface, alright. Jadi satu saja reaction force dia. Yang sebelah kanan dia nombor 4 tu adalah ball and socket. Jadi macam kita tunjuk contoh sebelum tadi, jadi dia punya reaction support, reaction force dia adalah pada S, Y dan Z, and then dia tak ada reaction moment. And then yang bahagian bawah nombor 5 tu single journal bearing. Jadi journal bearing ni ada special. Kalau kita tengok, kalau journal bearing ni dia ada reaction force, dua reaction force pada Fs dan juga Fy. And then dia ada dua reaction moment, Ms dan juga Mz. Jadi Fz, Mz, saya tak nampak. Jadi sebenarnya dia ada 4 reaction, dua reaction force, dua reaction moment. Untuk single hinge pula, kalau kita tengok hinge tu dia memang tidak, dia prevent translation atau pergerakan pada ketiga arah. Jadi dia ada Fs, Fy, Fz reaction, and then dia ada dua reaction moment. Kalau pasal kita tengok
hinge tu dia boleh apa? Boleh lipat ke depan kan. Jadi maknanya dia membenarkan rotation, jadi dia tak ada reaction. Jadi cuma ada reaction pada dua paksi saja, pada ms dan juga mz. Jadi kita kena faham, okey, reaction jenis-jenis support dan bagaimana dia punya reaction force. Jadi contoh-contoh lain kita boleh tengok pada jadual 52 dalam buku teks. Okay, as general rule, if a support prevent translation, okay, kalau support tu menghalangkan pergerakan of body, that mean reaction force acting in the opposite direction of the. Jadi maknanya reaction force ni dari tolak balas ni yang dihasilkan oleh support ni menghalang pergerakan body. Okay. Jadi begitu juga dengan rotation. Jadi kalau rotation, kalau support tu menghalang rotation, jadi maknanya dia menghasilkan reaction couple moment. Okay. Okey, baik. Ini yang seterusnya, yang ini adalah contoh. Okey, dia ada special sikit tentang general bearing ni. Saya nak beritahu. Jadi kalau boleh buka buku teks untuk baca detail dia. Okey, jadi saya terangkan sikit tentang single bearing or hinge that can prevent rotation by providing a resistive couple moment. Jadi kalau kita tengok gambar raja yang sebelum ni, okey, untuk bearing ataupun hinge, sebenarnya dia ada reaction moment kan. Okey. Tetapi, okay, tengok. However, it is usually preferred to use two or more properly aligned bearing or hinge. Thus, in these cases, only force reaction are generated and there are no moment reaction. Jadi maksud dia, kalau kita tengok sepatutnya general bearing atau hinge ni, dia ada reaction moment kan. Pasal dia menghalangkan pergerakan rotation. Okay, tetapi dalam gambar raja seperti gambar raja tunjukkan ni, okey. Kalau kita tengok general bearing ni tidak menghasilkan rotation moment, reaction moment, okey. Jadi because sebenarnya tu yang dipanggilkan two or more properly aligned bearing or hinge. Jadi kalau katakan bearing ni ada dua bearing, dia akan susun pada satu kedudukan yang align. Sebenarnya daya tindak balas yang dihasilkan oleh bearing ni telah menyeimbangkan, okey, rotation yang dikenakan pada body tersebut. Jadi pada reaction support tu tidak ada reaction moment, okey. Jadi kalau kita tengok gambar raja pipe yang kat atas ni, sebelah kiri, gambar raja sebelah kiri ni dia ada support A dan support B. Jadi bila kita removekan general bearing pada support A dan support B ni, dia cuma ada Z dan juga AY saja pada support A. Pada support B dia ada BX dan juga BZ saja. Okey, support C pun sama, dia cuma ada CS dan juga CY. Mana dia reaction moment? Okey, jadi kat sini tak ada reaction moment because orientation ataupun alignment of ketiga-tiga support A, B dan C ni menyebabkan tidak ada reaction moment yang akan dihasilkan. Okey, itu yang specialnya tentang general bearing ataupun hinge. Jadi ini kena betul-betul faham tentang kenapa kita tak letakkan reaction moment. Padahal pada gambar raja sebelum tadi patutnya general bearing ada reaction moment. Okey. Okey, jadi ini semua kena betul-betul faham, kena take note. Okey, because yang ini memang selalu akan ditanya, okey, akan diuji, okey, tentang general bearing ni dan juga dia punya calculation dia. Okey. Jadi kita tengok persamaan keseimbangan yang 3D. Okay. Jadi seperti yang saya dah sebut tadi, untuk persamaan keseimbangan kita ada total of forces equal to 0 dan juga total of moment equal to 0. Okay. Jadi instead dalam 2D tadi kita ada S dan Y. Untuk 3D kita ada tambahan FZ. Total of force in Z as Z equal to 0. And then kita ada tambahan moment. Okay. Jadi moment pada setiap pasti equal to 0. Okay. Jadi kita ada 6 persamaan keseimbangan bagi 3D problem. Okay. So, bila ada 6 persamaan keseimbangan, maknanya kita boleh selesaikan 6 unknown values. Okay. Itu yang penting lah. Okay. Kalau lebih pada 6 unknown values, maknanya kitanya free body diagram kita ada kekurangan ataupun ketidakseimbangan. Okay. Jadi kita tengok contoh bagaimana kita nak draw free body diagram. Okay, jadi contoh yang ini kalau kita tengok kan gambar rajah ni. Jadi dia ada pada A dia ada general bearing, pada B dia ada fixed support. Okay.
Jadi kat A tu kita dah ada dua reaction, AY dan juga AZ. Okey. Jadi pasal jenis bearing kita uh, dia align, jadi kita tak ada letakkan reaction moment pada paksi X pada join A. Okay. And then pada join B, okay, dia fit support. Jadi dia ada ketiga BS, BY, BZ, tiga reaction forces dan juga tiga reaction moment. Dia kat point B, kat join B ni aja dia dah 6 point unknown value. Kat A ni ada 2. Jadi ada 8 unknown values. Jadi kalau dah 8 memang kita tak boleh selesaikan masalah ini. Jadi itu yang kita panggil redundant constraint. So where a body has more support than necessary to hold it in equilibrium, it becomes statically indeterminate. Maknanya bila lebih pada 6, kita tak boleh selesaikan masalah ni menggunakan persamaan keseimbangan yang gunakan kaedah statik. Okay. Ini yang kita panggil a problem that is statically indeterminate problem. Okay. Jadi dia ada kaedah lain macam mana kita nak selesaikan masalah ini. Kita akan tengok pada apa khusus-khusus dalam solid mechanics nanti sebenarnya. Jadi satu lagi contoh, okey, tentang ketidakseimbangan tindak balas. Okey, contoh pada gambar rajah yang ini pula. Okey, kalau kita tengok gambar rajah this body, okey, dia ada dua join, okey, join A dan join B. Pada kedua join ni dia adalah ball and socket. Okey, maknanya kalau kita tengok pada join A, kita ada tiga reaction forces, AS, AY, AZ, dan pada join B kita ada juga lagi tiga reaction forces, BS, BY, BZ. Okey, kalau kita tengok kat sini, dia ada 6 unknown values. Walaupun ada 6 unknown values, maknanya sebab tu kita boleh selesaikan masalah ni kan. Okey, tapi masalah dia sekarang, okey, rotation pada pasti X. Pasal kalau kita force ni, okey, 40 Newton, 400 Newton ni force akan menyebabkan objek ni akan berputar pasal dia ada satu jarak 0.6 meter ni. Jadi this objek akan berputar ataupun rotate, okey, pada pasti X, okey, pada pasti X sebagai punya rotation axis. Okey, jadi kalau kita tengok ball and socket ni, dia tidak menghalau rotation ni. Okey, jadi bila tidak menghalau rotation ni, jadi objek ni tidak berada dalam keadaan statik. Kalau kita fikir secara rasional, dia tidak berada dalam keadaan statik. Jadi ini akan menyebabkan kita panggil this object is not in static condition, atau kalau kita tengok dia improper constraint. Okey, jadi walaupun kita tengok pada free body diagram walaupun ada 6 unknown values, tapi kita tak boleh juga selesaikan this problem. Jadi kita kena faham, okey. Macam contoh yang sebelah kanan ni pun sama. Kalau kita tengok ketiga-tiga reaction forces ni, okey, ni adalah link connection. Okey, bila link connection, kita cuma ada link join okey, jadi kita cuma ada reaction pada satu arah, okey, sepanjang that link dead join. Jadi maknanya kita ada FA, FB dan juga FC. Jadi kalau kita tengok kat sini, okey, kalau kita daya action for 100 Newton ni ada satu jarak, dia akan menghasilkan moment pada titik O. Walau bagaimanapun, kalau tengok reaction ni, dia semua action line dia akan bertemu pada titik O. Okey, bila bertemu pada titik O, dia tidak akan menghasilkan apa-apa reaction moment. Bila tak ada reaction moment, mana kita tengok dia tidak seimbang, ataupun dengan kata lain, benda ni akan bergerak. Jadi yang ini akan menyebabkan kita kata, kalau kita tengok apa total moment equal to 0, kita tak dapat. Okey. Jadi itu yang masalah ni yang kita panggil improper constraint. Okey, kita tengok contoh. Okey. Crane ni. Okey. The cable of the tower crane is subject to 440 Newton and fit based at air support. Okay. At A support the crane. Okay, find reaction at the fixed base A. Okay, jadi kita tengok crane ni, tiang crane tu pada titik A, and then ada satu daya sebanyak 840 Newton pada arah pada satu arah titik C. Okay. Jadi bagaimana kita nak buat? Okay, jadi soalan ni kita nak selesaikan, kita nak cari reaction forces or moment pada titik A. Okay.
Jadi untuk problem, okay, of course, okay, kita kena, yang pertama sekali kita kena draw free body diagram for the crane, okay, and then kita dapatkan, okay, daya dalam vektor daya, okay, vector forces, okay, untuk F tu untuk 840 Newton, and then kita terbitkan equilibrium equation, okay, dan selesaikan. Tengok free body diagram dia, okay, jadi pada titik A kita ada, oleh kerana titik itu dia adalah feed support. Okay, feed support. Jadi feed support, jadi kita ada tiga reaction forces, AS, AY dan juga AZ. And then pada base ni pun tiang tu tak boleh berputar kan. Okay, jadi maknanya tak boleh putar ke mana-mana arah. Jadi kita ada reaction moment. Jadi MS, MY dan juga MZ. Jadi kita ada 6 unknown values kat sini, and then kita ada satu daya F840 Newton. Okay, jadi kita dah develop, okay, free body diagram. Ini adalah free body diagram yang pertama. Okay, next kita kena define dia punya force vector. Okay, jadi kita ada satu force 840. Jadi untuk define vector dia, kita kena darabkan magnitude force tu 840 Newton darabkan dengan unit vector. Okey, daripada B kepada C, kepada titik B kepada titik C. Jadi untuk dapatkan unit vektor B pada C, kita dapatkan dia punya position vector. Jadi position vector pada B titik C adalah 12I, 8J tolak 24K. And then dapatkan unit vector, kita dividkan dengan dia punya magnitude. Jadi kita dapat force vector dia adalah sebanyak 360I bercampur 24J tolak 720 kN. Untuk force vector pada titik pula, kita ambil ASI, AYJ dan juga AZK. Okay, jadi adalah kita ada dua force. Satu force 840 Newton dan juga satu lagi reaction force pada titik A, FA. Jadi daripada persamaan keseimbangan, kita tahu F plus FA equal to 0. Jadi kita campurkan kedua-dua force vector tu tadi, tu kita dapat jawapan dia. Jadi kita dapat jawapan AS adalah negatif 360 Newton, AY negatif 240 Newton dan AZ 720 Newton. Okey. Seterusnya, okey, kita tengok moment pula. Alright. Pasal kita tahu nak determine MAX, MAY dan juga MAZ, reaction moment. Ada 3 reaction moment pada 3 arah. Jadi total moment, okey, total moment adalah equal to moment MA plus, okey, moment yang dihasilkan oleh daya 840 Newton ni equal to 0. Jadi kita ada dua daya. Jadi dua daya ni akan menghasilkan moment. Alright. Jadi MA ni adalah, tu kita ambil, MA ni adalah MASI, MAYJ dan MAZ K. Okay. Plus dengan RAC cross product F. Okay, RAC ni adalah jarak antara titik A kepada titik C. Mana sebenarnya position vector ni adalah pada titik A kepada mana-mana titik di sepanjang line action force 840 Newton. Jadi kalau kita nak guna RAB pun boleh juga. Okey, sama ada RAB pun boleh, RAC pun boleh. Jadi RAC, kalau contoh kat sini kita ambil RAC cross product F. Okey. Jadi RAC cross product F ni adalah sama juga dengan determinant IJK. RAC adalah koordinat dia adalah 15, 10 dan juga 0. Dan juga F tadi kita define dia adalah 360I, 240J, negatif 720K. Jika kita selesaikan masalah ni, tu kita dapat jawapan dia yang mana MAS sama juga 7,200 Nm, MAY negatif 10,800 Nm dan MAZ kosong. Okey. Jadi sebenarnya masalah ni juga kita boleh selesaikan secara skala. Okey, dengan menggunakan total of MS equal to 0, total of MY equal to 0, total of MZ equal to 0. Okey. Alright. Kita quiz satu.
Okay, the road AB is supported using two cables at B and a board socket joint at A. How many unknown support reaction exist in this problem? Jika kita tengok dalam problem ni, okay, ada dua support A dan B. A adalah board and socket joint. B adalah ada dua kabel, kabel EB dan kabel BD. Okay. Jadi kalau kita tengok, kalau pada joint A ni, dia cuma ada 3 reaction forces saja, tak ada reaction moment. Jadi dia ada AS, AY dan juga AZ, 3 forces. Pada titik B, pada joint B pula, dia cuma ada, kalau kabel ni kita cuma ada satu reaction force. Okay, jadi maknanya reaction sepanjang kabel EB dan juga reaction force sepanjang kabel BD. Jadi dia ada 5 reaction forces sahaja. Jadi jawapan dia adalah D. Okey, jadi tak ada reaction moment kat sini. Okey, baik. Kalau kita tengok quiz yang sama juga, okey, if additional couple moment in the vertical direction is applied to rod AP at point C, then what will happen to the rod? Jadi maknanya kalau katakan kita kenakan moment pada titik C, dia sebenarnya tak ada moment, sekarang kita ada moment. Apa akan berlaku pada body ni? Okey ke tak okey? Okey. Jadi kalau kita jawapan satu one by one, okey. Jawapan yang pertama A, the rod remain equivalent as the cable provide the necessary support reaction. Okey. Jadi kalau kita tengok sana, kita ada 5 reaction forces, okey. 5 reaction forces sebenarnya okey, and then B kita ada the rod remain equivalent as the board socket will provide the necessary reaction. C, the rod become unstable as the cable cannot support compressive force. Jadi sini kita out lah, tak ada compressive force. D, the rod become unstable since a moment about AB cannot be restricted. Okay, jadi sebenarnya bila kita ada action moment, must be ada reaction moment. Okay, itu je punya understanding dia. Tapi dalam kes yang ini, kat mana support yang akan menghasilkan reaction moment? Itu soalan dia. Jadi bila support tu tidak boleh menghasilkan reaction moment, apa yang akan berlaku? Objek ni akan berputar. Pasal support tu tidak menghalang objek ni daripada berputar, ataupun the support cannot prevent the rotation. Jadi bila cannot prevent rotation, jadi kita boleh katakan this system is not stabil ataupun improper constraint. Okay, tidak disupport dengan sewajarnya. Jadi jawapan dia adalah D. Okay, jadi the rod become unstable. Jadi dia tidak akan berada dalam keadaan statik. Alright. Jadi maknanya bila kita nak constraintkan satu objek tu, kita kena pastikan support tu menghasilkan reaction, boleh menghasilkan reaction moment. Kalau kita adakan action moment. Okay, itu yang penting. Okay, seterusnya kita tengok satu lagi contoh. Okay, jadi yang ni saya cakap yang contoh tentang journal bearing. It's quite popular. Okay, selalu ditanyalah penggunaan channel bearing. Macam contoh channel bearing tu adalah pada point B, support B tu. Jadi a rod is support by a board and socket at joint A, a channel bearing at B, and short link at C. Ada 3 jenis support yang berlainan. Okay. Action the rod is properly aligned. Jadi makna bila disebut properly aligned, maknanya pada channel bearing tu tidak ada reaction moment. Okay. Find the reaction at all the support for the loading shown. Okay. Jadi kaedah dia ada 2 je. First, kita draw free body diagram. Yang kedua, kita tulis je bersama equilibrium equation. Okay, to solve the problem. Okay. Jadi yang penting free body diagram. Kalau free body diagram silap, kita punya persamaan equation, equilibrium equation kita akan silap, dan jawapan kita pun akan silap. Jadi kita kena make sure bila draw free body diagram, kena ada tahu berapa unknown value yang kita dapat identify. Okay. Jadi kalau untuk 3D program, maksimum adalah 6 sahaja. Lebih tidak boleh, kurang. Kurang tak apa, jangan lebih. Okay. Jadi kita tengok free body diagram. Okay. Jadi daripada joint A, okay, kita joint A dia adalah board and socket. Jadi board and socket dia cuma ada 3 reaction forces. Jadi kita ada AS, AY dan juga AZ. And then pada support B, okay, support B tadi kita ada reaction forces. Jadi reaction forces pada 2 arah saja. Jadi pada arah X dan juga Z saja. Pada arah Y,
dia tidak menghalang pergerakan. Pasal pada arah Y tu, pipe tu je boleh keluar masuk kan. Jadi tak ada reaction force pada arah Y. Jadi kita ada BS dan juga BZ saja. Okay, jadi oleh kerana ni sistem ni dia properly aligned, dia tidak ada reaction moment. Kalau sepatutnya jenis bearing, dia sepatutnya ada reaction moment. Tapi bila sistem ni dia kata align, maknanya dia tak ada reaction moment. Okay, and then pada part C, pada joint C pula dia adalah link contact. Okay, jadi link contact dia cuma ada reaction pada satu arah saja. Okay, jadi pasal mana pipe ni berputar, dia punya reaction pada sepanjang arah link tu. Jadi kita ada FC. Jadi kalau kita tengok sini, kita ada berapa unknown. Okay, yang warna merah ni, jadi kita ada AS, AY, AZ 3, BS, BY, BZ 2, 5, dan juga FC. Jadi kita 6 reaction forces, and then kita ada 2 action forces, 2 kilonewton dan juga 1 kilonewton. Jadi kita boleh selesaikan masalah ni directly secara skala. Okey, jadi yang pentingnya masalah macam ni kita selesaikan this problem dengan menggunakan kaedah skala. Tak perlu dirafkan secara vektor. Okey, sebenarnya nak solve dalam vektor pun boleh juga, tapi solution tu akan panjang sikit lah. Okey, jadi sebenarnya soalan begini, problem macam ni adalah sangat mudah pasal kita boleh selesaikan dengan menggunakan kaedah skala. Jadi, okey, kita gunakan lalai persamaan yang total of F1 equal to 0, total of MS equal to 0 dan juga total of FZ equal to 0. Dan setiap satu persamaan keseimbangan ni kita akan dapat tu jawapan dia AS 1.5 kN, BZ 0.7 kN dan AZ 1.25 kN. Jadi kalau kita tengok problem ni, okey, pada setiap satu persamaan kita tu dapat jawapan dia. Okey, jadi tu saya kata this problem adalah mudah saja. Jadi pada setiap satu persamaan kita akan dapat tu jawapan dia. Benar? Okey, kita tengok satu quiz. A plate is supported by a ball and socket joint at A, a roller joint at B, and a cable at C. How many unknown support reaction are there in this problem? Jadi, kita tengok pada support A. Okay, pada support tu adalah ball and socket. Jadi, ball alpha socket, dia cuma ada 3 reaction forces. Dia tak ada reaction moment. Okay, jadi kita ada 3 reaction forces kat situ. And then pada titik B, dia ada roller. Jadi roller ni dia cuma ada satu tindak balas yang berseranjang dengan permukaan dia. Jadi kita ada satu saja. Jadi satu reaction force. And then pada titik D, pada titik C adalah kabel. Jadi kabel pun sama juga, dia cuma ada satu reaction force. Okay, pasal reaction force sepanjang kabel tu. Jadi sebenarnya kita ada berapa reaction kat sini. Jadi kita ada, jawapan dia adalah C, 5 forces. Tak ada moment kat sini. Okay, jadi maknanya kalau kita tengok objek ni dia boleh berputar kalau kita gunakan action force, action moment. Okay, jawapannya C. Dan kita tengok soalan yang sama juga. Okay, what will be the easiest way to determine the forces reaction BZ? Okay, jadi kat joint B ni kita cuma ada satu reaction force kan. Okay, jadi bagaimana kaedah yang mudah supaya dengan satu persamaan kita sudah dapat nilai BZ. Okay, jadi jawapan dia adalah kalau kita tengok A, scalar equation FZ. Jadi total of forces in Z as equal to 0. Jadi kita ada reaction at C tak boleh. Okay, pasal kat A pun tak boleh, jadi tak boleh. Kita tengok B, vector equation total moment around A, MA equal to 0, maknanya moment at A equal to 0 pun tak boleh juga. Okay, kita boleh, kalau kita tengok moment pada titik A, kita ada BZ dan juga menghasilkan moment juga. Yang CZ pun dia akan menghasilkan moment. Jadi ada dua unknown, kita boleh terus selesaikan. And then kita yang C, scalar equation. Total of moment around Z axis equal to 0. Okay, jadi kalau kita tengok BZ ni adalah selari dengan Z axis. Jadi dia tak akan menghasilkan moment pada paksi Z. Jadi MC pun boleh pakai. And then D, total of moment around Y axis equal to 0. Jadi kalau kita tengok, kalau kita ambil moment around Y axis,
Jadi kalau C, Z, okay, reaction pada titik C, dia akan tiap masa akan mau pasal dia cross part C Y. And then forces pada part C, reaction forces pada part C A pun dia ketika forces tu dia memintas part C Y pun tidak akan menghasilkan moment. Jadi maknanya tinggal B Z saja kan. Jadi kita akan tu dapat jawapan B Z. Jadi the easiest way to determine the first, kita gunakan skala equation my equal to 0. Jadi ini yang semua kena faham, okey. Bagaimana nak selesaikan satu masalah dengan cepat dan mudah. Alright. Jadi kena perbanyakkan buat latihan, baru kita tengok, kita belajar daripada pengalaman bagaimana nak selesaikan satu masalah tu, sama ada menggunakan kaedah skala ataupun kaedah vektor. Jadi ada setengah problem 3D ni kita boleh selesaikan dengan menggunakan kaedah skala yang lebih cepat dan mudah. Tapi yang lebih complicated kita kena selesaikan dengan menggunakan kaedah vektor. Okey, pada saya tentang equilibrium equation in 3D. Terima kasih.